Assalamualaikum di awal katu salam kaganti suriah pinang barat rokok dan seguluang. Pengarang dunung basubasi pembuka rundiang kerang banyak rila jemaah pamanuahi. Maka saya susulah kasek nangko disusun lalu ditatiangkan terunjuk kabakeh mamak sidang pandanga kasadonyo. Nanduduk saya daran tagak sapamatang dari juang lapeh kapangka indak ringgo jebabateh tampek kami menghantarkan kato. Adapun kato nang kedirapakan, komah lama liek mamak pandangi. Balenong kita samusurang nan bak baliang siroda kinci ababega baulu jawe. Membawa kisah jujur berisi nasib para sayan buah tangis di hari tua. Judulnya Rato Maenggi. Bukanlah sarok-sarok saja mak sarok ko ado silaronyo sapu kan taruh kailaman. Bukan maratok-ratok saja isu kok lai kagunonyo ambil katelong kapedoman. Limbak nandari pada itu, taradok buah tangan kami nang terhimpun di tengah-tengah di lingkuang orang narape. Nyampang kok kurang lama mani. Racik bawang nonan tak alwih rono pucet dek kurang kunik tahamba talambik mata. Maafkan kami tentang itu. Maklum lama. Lado dipaci kurang darek karambia jauh di pasisia bawang mahari pamanek kami nan tidak ada dayo. Maka tantang salah silik sumbang jogawa. Nyota lenggok adat sopan santun tuah pengulu kota kirai martabat tuangku kota linteh. Latihkan kami dari sawa mak sangkut semangkut dalam batin salah nan tidak disengaja. Pada Allah tobatlah kami. Maka kini tarimalah juadah kami pakirim dari balerong masa anda tuak parpatiah. Ikolah Rato Maenggi. Selamat mendengar mak. Kalau dino dimanuangkan diagak di kanang-kanang dicubo membilang surang. Maka duitku serupo jarasian. Lalu sakalo ari subuh agamang kesintak tidua tahampeh tangan kalantai. Di kaca-kaca kalang mulu diresek-resek tapi kain kama painyo mimpi jatuh. Sabab balah deba itu. Raso kapatang jadi umbi sabantanan ko jadi daun. Kinilah nyatu mengarisi menanti guguanyo lain. Tapi bana bak tutua buya, apalah kata dek beliau. Sewaktu lahir disambut azan, setelah mati dilepas salat. Maka alangkah pendeknya antara azan dengan salat. Selama ikamat dibacakan, sekianlah hanya kehidupan. Patuan sangat. Hanya selama kamait dibaca orang baralah bana kepanjang yang 9 kata dilewakan tindak aladi dari itu. Selerong dek badan diriambo. Di maso-maso bak kini di musim semusim nangko sadiang tagak diambang patang-patang bajawek sanjuari. Awan di barat merah sago mentari mahatam turun hilang di salo-salo bukit. Cici rimbo basautan layam baransua pulang kandang bintang nan tampak tanpa hijau. Batingkah bunyi gua tabuah-tabuah garik dari surau. Mako di bates siang jo malam ko di ujung supadan hayat. Tabayang tubuh dalam camin badarun darah ke jantung. Dicaliat-caliat dipandangi. Badan rangki rom malalasua uban memutiah labat tabua angok di tingkah-tingkah tubuh kurang pala awak pajamu. Jangik nentagang makinkan dua pemandangan barang sua kabua pitih habis taragak timbua kian merangkang pintu tubuh. Maka batanyolah aku pada diri betimbang dakwa laya betimpo sudi ke batin. Kok bala buah lima kota luak nyorabah kamanu taguliang mati sialah manapan. Siku taserak buah rato, taserak tak urang kena milih tak cici atau campak saja. Lai bana urang nan kanduang, tapi tak ada barang di kanduang. Taga dek badan buruak tinto dalianan sekah untuk ngambo dan ada sutan itu. Tak kalau masuk dak ulunya. Malam semalam di parampet, hari sehari di patigo, anak di pangku arek-arek, kemanakan di bimbiang di pusako, orang kampuang di tenggang dulu, itu ketuah bamakan. Sajak semulai dari talu, anak dinang digadangkan, ditimbang pagi jo patang, rangit saikua bahalaukan. Jo dendang melalokkannya. Oh, nak kanduang balahan diri, udek jariah palareda membuah hati limpur kurang. Gadang anak, gadang lahintan ke pembimbiang ayah kok lama ke pembangkit batang tarandam palawan nonjak dunia orang.
Maka batara lah mencari makan hujan jepaneh tak batumang masuk kampuang palua dusun juru jala dan orang. Kadangnya kayu babuah mengiro tabang masuk hutan menuju rimbo nan setumpak. Dima rumpun dima mengakeh, dima daun dima mencotok padi masak marau pulau. Hari patang galok pun tibo, dikaja-kaja baliak pulang surui ke pinang nang sabatang menyilau sarang batinggakan. Baitu konon dari bapak. Sadang memangku-mangku anak, disambia mendimbiang kemanakan. Ko atok patui di sisi, lantai nalapuak dikajangi pasak nangguyah di petago. Nyampang pamatang kok nyotaban tali banda kok tahampang. Nang tinggi raso kemaimpok, nang panjang mungkin kemelili, pari depaga kok tarompak, awak pagageh turun tangan. Pasuwo elok jeburu batimpo muju aja malang. Nyotumbuh capuak dinalicin baju pang tentang nalurih patui nambungkuak kadirawi nanujuang makanan sisia. Makwawak lah tagak di pintu tang kadang-kadang di pintu mati. Lompek selompek ambuat tibo sensiang kain nalah jilatang baitu martabat jadi nama. Tibo pulo bermasyarakat. Kok pusako kan nyo saling kaum, tapi nagari saling adat kampuang nan saling kau. Ya pun bajalan nindak samo capek balari nindak samo kancang. Kailia sebondong ilia orang kau lu awak kau bulai sair yang jenang banyak. Kok bayua samo maisi indak bana panuah kateh panuah ke bawah lai juo ketek kayu ketek dahannya. Dipikua sekiro kata bau dijinjang sekadar kata pacik awak nan pantang ketinggalan. Itu dulu di sana. Dulu semasa tampuak sedang bagatah sangkek daun lai banyak putih yang lai menggatah. Tapi kini mah, nan rimbun kinilah roget, na rampak kinilah kulai. Dahan sakah rantiang meranggeh daun gugua urek korate. Jangankan buah pilang tangkai putiak nanindak adolai bungu ketambang katiaro. Hilang rono dek panyaki, hilang letuah dek musikin. Mati ayam mati latungau tabuang gunung nan seisa. Kurang sagan memandang tape, awak dudua inyo menggendeng jalan lurus dibelokkannya. Dek paham galagat kekarena, tapaso bajalan manapi-napi kok dudua menjawa-jawa, naik lalu ke rusuk rumah kajanjang orang konope. Di pado suatu malam, badantang jam di dinding pukuah do baleh tuagaknya. Suni nambukan nalang-alang hanyolan tibang dan padendang bisa lo cacak kateh parang. Sayut-sayut anjang menyala sinan taraso bunuh diri. Takana bunyi pantun urang apulah bunyi pantunnya. Sawah laweh panjang bekelok dibajak jeban tiang putih jiluang tetagak tuo. Kasiah urang maso layelo. Sayang urang binang kabuliah lah tuo badan tercampak saja. Nak duo pantun sair yang tigo nan mungkin panjang ame. Ko indak ranggeh di Tanjuang cuma nak ampayan kain malayang-malayok pulau tibu di tabiang batu barang. Ko indak ameh dan kanduang dun sana jadi orang lain nan sayanglah jajok pulau kurang kulit yang menyisirkan. Namun semantang pun ba itu stan. Tarado angkunan sanasib saidok saparasayan menanggung apo nanambut tangguang. Dari siko kami pesankan. Janganlah mau pek menyaranto, usah menyadar mahamun itulah adat padu alam. Masolai yawak batahun tarana datang dak tahalau kok pipi inggo dak tagaro balam lah satu mencutoi kumbang barulang petang pagi manci besarang diureknya kok gunung hamu dipianggap. Tapi pada pulang musim talampau batabua jarami di pamatang buruang nanindak melewek lai murai pun haram menyilaunya. Antah kok kuncik menunggoi tampan kejadi bungulu buat contoh na sudah badan kita menjadi orang laki-laki. Tak sia orang gadis salah talukih di tapak tangan janjian saja ada ulunya masuk di rahim mundukan doang. Itulah nasib kang namokan. Untuang dan usah bisa saja. Bukan tu ambo takut mati stan hilang dan tidak digamangi. Kita akan datang dari Allah kembali kayaknya. Nan bedo mua berpanjangkan iduit mengumuah bandua saja. Tak sesu anak kamanakan bado seorang berkulit yang memandang diri tak berdua. Kok buliah pinta ke pintu. Nyampang luluh doa jo kawa, capeklah baa dipanggilnya. Oh bulan pai dan hilang mentari bau dan lucu. Nak lapeh baban di dunia dia kira hanya tuku elok buat tertangguh.
Menurut orang cadiak pandai nan balubuak dalam DAK bapincuran janiah dek budi saya nyelandai jepit tua. Adapun didik laki-laki ko tabagi tiga zaman. Manolah zaman nan tigo, pertama zaman kudo pacu, kedua zaman jawi pembajak, ketiga zaman kucang tua. Ba berito kudo pacu. Awak gagah bulu bakilek, badan gampa kepala tagak, ikut tegerai menyalasai membalik gabang di kudo. Makannya rumput pilihan basabi di pagi hari sadang ngalake-lake ambun layu sahalai babuangkan. Daunnya pangarang pucuk, nan randah gatia-gatialan lama ado manis tabau itu makanan pakampanye. Dadak batin tiang alui-halui batampi ndak baratah sudah batampi baindang pulo alui nanelok dipakasai. Minumnya dari jaya tumbuh di ulu mangko disawak janiah bagaikan naya mato ditampuang di pasugadang. Baru saja keluar kandang sikit bermain nateh bawah digosok menurut rabah bulu tersonsang disipak kanyo. Pandanglah pulau palanonya. Kain biludu merah jambu basulam jabana ngameh takanak rendo ampek sagi ambu-ambu babilang subi. Pilin bepilin tali kakang sajalan panang tujuh rupo harago nan tidak taharagoi harago timbang jenagari. Joki memapah ke galanggang diracak lalu dipacu. Manduo cendolarinya salangkah pantang ketinggalan sapa haram kalintasan. Sorak jesurai jadi bungo riwah latapuak kuliniang. Barabui urang nak membali, Joko ditukai lok bana main buah hindak labaa. Salang sebanta jadi juga ketampang mambiak keturunan. Itulah masuk menjadi anak muda, Ustaz. Hati gadang pikiran kambang geleng bak geleng sirih rareh lonjak serupo labuannya. Tansano bumi ado batam buat di jenjangnya sebelah tangan. Tado kandak nantak dulu, pantang pintunya tak balap. Sebab maneh sayang bapak pun kasih mamak satu memanjaukan kari je baik yang petagak. Tindak pangana masuk itu, selain menggili-gili badan maradai kian kamari. Nan gadih makanan kijo, narando kamasak gemai disapu di bulalangnya ditagah ke disolangnya, awak kan santiang dan nyurang. Adapun masunan kedua adalah masu jawih pembajak. Pagi-pagi keluar kandang dihalau ke tengah sawah tada yuak jalan di pamatang. Lalu laki pasangan nateh kudua disandang kayu bajupang mengganyui tali katayu dielo singka pulang pai. Marancah diluluak dalam malangkah ketagun-tagun barek dan tidak takatukan dek baban di kayaidu. Kudua luko anguk balasau lah guyah sagaloensi raso kalarak kesandian. Tapi usahkan panek kawaranti lacuit berapi suak kida cambuik pemain nateh punggung. Salasai sawah nan bunta, baraliah ke sawah panjang berpindah pulau kenalaweh bebilang piriang disudahkan. Urang makan nawak kok tagak, pasangan tak lapeh dari badan. Kok manjulai rumput di pamatang, kok ijau bana daun jaguang jauh nan tidak kata jangkau taragak sama dikaluakan. Hari patang bajaklah tangga dipawi di tepi ladang. Diganjua ke rumput banyak, tak cinto jo batong batuang daulin tabuang rampak mudo. Ulah dek tambang batu namkan diansua saja rumput pai. Sadang mengunyah-unyah pawa datang gubalo mahalaukan bararak kabaliak pulang. Kok bagageh bana masuk kandang, ilalang masih menantikan di mamah sepanjang malam menunggu hari ke siang-siang menyandang bajak puluh. Baik itu babilang musim. Itulah masuk menjadi orang gadang stan. Sasudah memikul tanggung jawab membawa beban rumah tangga. Mula-mula yo takah biasa. Kok payah awak di pasar, kok panik badan diparak pulang ke rumah dapat ube inyo kalai ke penama. Alun kanainya nyola galak, basonsong jemulik manih bajapuik sehingga janjang. Awak dudua ayat talatak nasi barasuk bahidangkan makan baradok papandangan. Kok amba bana garam gulai, agak kurang lado sambanyo, namun dek ulah galak tak sudah kecepoh duduk nama gilo. Maka lama lah jari yang pada limpo goreng maco rasa dendeng. Makin babudek makin kami genyong membuat galinggaman si ginjang membawa luar. Ibarat memancing ditunggu air, umpan taserak ditanuangi duduk mencongkong di tapian sambil memandang ayah. Kadang besiwa-siwa ketek tali tagang piapuang hilang disintak juaran tinggi-tinggi. Kok tak dapat bana ikan puyuh stand di denai ganyuit namparalu kecipu ayah nama nadia itu parangai laki-laki. Alun cukui semua jaguang mulai berubah saleronya. Nan ganja-ganji bakanda kanang sari-sari nanya minta.
Rupanya beliau dalam hamil parangai pajatu agaknya itu kan gadi kang mengandung. Bulan cukui bilangan sampai tibolah hurang nanti-nantilah laia supiak ketek sarawit bana jemamanya. Tambah halek tambah hidangan pesisian nanya tengah jalan bendi laju maidokan. Cio rumah baru kalansai karidit TV alun nabi rekening lampu hampir tibo. Kini utang kebidan lama nanti rumah sakit mesti dibayar pitih nanalun tentangan. Unju anja sepanjang jalan bak kacang dia pikir. Anak baransua gadang juo lah agak talai nasi masak kurang dicintai ka baju biliak naninda arun lai. Laya pulo anak kedua batungkeh anak ketiga nan kampe datang mencogok nomor 5 sadang tabangkalai. Babilang tahun kemudian standa labe candonya buah batangkai batandan-tandan rundua ladahan memikua nyoraso kesakah kaparedan. Ini anak nan tua di SMP, nan nomor 2 tamai SD, adiaknya di kelas sampai nan di bawah lah kelas 2 si bonsu dapat masuk TK. Mandehnya langganan dokter sure ranggae tibu pulo rusana dicari laki kemanakan dilamar orang. Di kampuang sedang membangun, maka jangan nampak kuruh di baju jarang usah tersingit mularek pulang agak sesebiang satu. Iko dirayo ke 30, baju baru ndak boleh hindak nan entah wajib hukumnya. RT Yuansip menyesatkan di peda tak dapat janji ajak iko yuran itu. Sadonyo pitih. Pitih jo pitih sekali lagi pitih kan. Iyo kok lagi kapa gadang pesisia kurang ngari elok angin selesai. Ndak taraso lepi ombak kelalok sanang nang kodohnya. Tapi coba bayangkan. Sakironyo bidua tetek muatan sare pandayong bilah halapuak pulau. Badai turun pedoman kalam meliwak-liwak tiang tangah sapah patang kemudi menanti karam menyolai. Kok sampai baranak 78. Kamanakan bapak indah awak nan surang pagantuangan. Di sawah pangkua balabiah dilapiak tinggan tak cukup. Tantu kabadarak-darak tak dapati. Ia badan tuan dan tuang jantuang dia usuak kamala badan kabatengkang. Siko bana cok terambau. Nan manggaleh kabasigalia membali sukek balanjuang menjua gantang bapape kurang sapasa di panguanyo imbak samang bekicuah. Nan tani baparak laweh karambia orang dipanjeknyo kulit manih di kubak tagak. Angku tukang mencilok kayu angku labai baca gayat jadiak pandai geser ke geser. Kok guru makan kemuri tagagau-gagau rakaeknya. Sapiak pulo demak supir main mato jo orang bengke dirubah angku kuitansi underdeal nalam mojo. Kok pasisian naik di jalan londong sadonyo masuk saku bilalang dapet siang. Pareman nupai jodu balang lain pulo tu masaiknya. Siko lah bagak bakaukan hariak garatak jodu lalang sekali-sekali main tangan. Nyampang kuk tibo di pegawai menyamun di ujung pena menepok di dalam buku jongkek kian kepoh kemari jilek ateh daram ke bawah. Kok nan banyak menekuk nomor info ke info ditalaah karasian picayoban orang gilo tuan alahnya. Karadok nan jujur luruh tabuang iman taguah malu pun taba maku tangguang kalah hikmit mana talang. Basaok tangah dua itu bak banda tunggang kaulu dalam kateh kaki Sarawak. Lah tirang kupiah hitam menyabut nasi kini laci tangguang rasai kaladek sultan menjadi orang laki-laki. Manalah dusana orang pendana. Kasabui zaman nan ketiga ialah masuk kucing tuo. Baalah pulau curitonyo dangalah kisah dipapakan simakkan bananya ternyata. Lah kan nasib dek kucing tuo, bulu kusam tumpak batumpak ikut kucuit meleo lantai tulang punggung elok dietong. Kuku majasa yang lah tangga mancik dan tidak sagan lain. Naigwi-egwi nayak janjang lah suku bapaneh pagi. Ilo kadapua tengah rumah badiang disudit tungku bagaluang dia buangi. Baru balego cawan pinggan mendanga garacak gulai matonya lang kalingo tagak melompek mengiong panjang. Ibu nan ketek mencuekkan datang nang gadang malangkahi mesek dan naik raja. Kurang lajajok kesadonyo baru melewek lidit tibo ditaruah apo ke gunonyo tiok di usia tiok pulang tak tama kapailai. Kok taraso awi jalapa nanti kan orang makan dulu. Pilih rimah dilapiak pakame siso tulang ikan. Nyampang lain nasi balabiah. Itulah rasa kiawak tarimo di suku hati. Itu pun ngacokkan itu buat. Tak cemo mencilok sambanya to si balang nambaulah. Kuciang ini tambah parangai. Hukuman nawak menerimo dek takwik mengaku saja.
Badan letai yang ngok bagaruah, indak tagarai nayak paran, usahkan mancik ke ditangkok, cacak jatuh, indak tacakau kapuyuk lari, indak talalah, taga salero tajam juo, apo ketenggang kucing tuo. Itulah misa umpamostan, tapi di badan nenggi gini. Awak rangki ati paibo sakit tak urang nang bertanya, upek cara coba katutuh hari terganti minum pagi, cucu lah satu mengatakan. Kok naik ketika orang makan, jo tunjuk menyuruh lalu taruh ke dapur ke belakang. Kabat minantu sedang di meja patah salero stan makan terganggu begindo lalu siang. Dek batu kengkong bekengkong bak bunyi sinapang masin. Lah 2 kali menggulung rokok, baru mencogok nasi langkok panuah berisi piring kanso tak mungkin bertambah lain. Hari malam kan tuak pun tiba, maraok di bilik dapur sesimpang jalan ketungku di rusuh arak-arak piring. Anak minantu di kamar muko, si nenek di cucu di bilik tengah, awak mendapat umur pinci di sudut paling belakang. Tapi semantang pun baik itu kan. Kok tiba di panggung di bioskop, ikulah kalas paling mahal. Kok tiba di main bola, tagak di gol pintu gawang menjadi kiperang namukan. Dan sano di dalam kantua siko bana ruang direktur balirik satpam jago pintu. Taga di dalam rumah tanggo stan Nikolah tampek paling sadia. Daerah terlarang bagi tamu, daerah angker de inantu, pondok derita carut ini. Tapi kabar itulah jenis parasayan, nasib maenggi barapakan antah berdiri yang bersurang. Anda dolai, lalu delo saruang bakalumun, giriang gumiriang ayam mato menabuat banta tak saruang antah pabilo kalarainya. Salorong di badan diriambo, ialah hurang 3 zaman. Masuk kedua lah talampau, masuk jauh pula dirasai kini dalam masuk ketiga, yaitu masuk cengkuo. Kedipakai istilah 3 zaman sepanjang dalam sejarah, tapi laju maknanya. Pertama zaman Ulando, kedua di zaman Jepang, 3 di zaman kemerdekaan. Kok sanak bertanya tentang umur bara, kok tahu nanti pakai berapa bulan Januari nyurumi lah ambo ke menjawab. Sabab kurang seisuak ndak baik jerat, tak ada catatan tanggal kok kunun ate corok ini. Tapi sekadar jadi pidoman dapatlah ditutua beritokan. Waktu gampo padang panjang ambo nan sadang sunik rasu diteteng orang kailaman bebawa ke rumah lasuan. Kalau detong caro kasa dia agak kiro-kiro. Tan sano basunai umur 8 gampo di tahun 26 maku ambo lahir atau 8 balik. Lah 71 main ini. Waktu Jepang masuk di pangka tahun 62, ambo nanalah kawin jolong. 6 bulan lamo babawa kabek tangga buah pengurak ulah di asuang di tanah. Ndak lamo sesudah itu pulang pulau ke anak mama. Ubek laki pantang talampau beserak jo di ujung. Inyo capek duduk berkisah tagak bapal yang kenal lain yang buat balam 3 gayo balam pemikir dari rantau di gungguang orang kekakiman. Sabalun Jepang kekalah, hari Sinayan masuk itu kereta jatuh hari Kota Baru. Tapi awak dijapit orang iyo ke rumah hidup aku. Gadis kuning yang tinggi sumampai ya buatnya panjang minggu batih mato lindo kumbang bataduah itu bapak kai sampai kini. Lai tagok kaki ambalau sarasi punco jauh muka buah doa orang siak. Rumah kami nanindak carai tangga bak kumbuk kadagiang. Balimo anak nani duit nanduo tak sampai gadang mati bau orang namukan sangkit terjadi sakit cacat. Kan nio di musim itu, awak nang sadiang mudo matah tak tinggi bukit digagai tak tunggang murah di tapak. Dunia orang diturutkan, barang buang bersifat rago, main bal memukul hayam tari piring silet jerandai, kitun pantang ketinggalan. Masuk awelai mencubo jadi bagodang 10, 2 kali di tempat Jepang taga di aka ciluah juo tak sampai menjajak lawan. Setahun awak merdeka, Jepang pai sekutu tibo datanglah Gurkha Joing Girih menggonceng orang Ulando. Itulah nikah adanya orang. Tajak dan sipik berkuasa sampai si Mancuang maulang jajak menjalang tahun 50. Itulah masuk pai iduit pai nalabiah baampadu. Jonasi jarang basuh, nanajuk gabelo je kecil. Pitih sari segalon mahal orang pakai kulit kayu lapiak katapan orang mati. Di awak nambanso lasak juo, indaklah sampai payah bana. Bugih kalai 2-3 gep yang ado menaruh pulau pembawa dari Maroinim.
Kain jauh je Samarinda sawaan rantau bangkau luas ya negari karasaan. Itu dilego cie-cie stand diambil ke pokok galeh menjual saka dari lawang. Sabalun agresi nang kedua kayun menggaleh kain hitam rokok timur rokok seginet saratu api-api arau. Bapucing-kucing junika bakaja-kaja jote eri bapengka kamak sakicuah sampai memacik masuk itu. Salapeh tahun 50, parang ucok nagari aman cakak habis sengketo sudah mulai terbuka perhubungan. Ulah dek sulit masuk Japang takwik barulang jo darurat mahantu sangkit Malaysia. Maka urang bahondok di marantau awak naik ba di belakang. Yayunlah langkah kesalatan babaka nasi sabungkuih pokok je tulang lepan karet. Aso ilang duo tabilang tak kayo barani pakai di cubo-cubo tanam mumbang buang kucuak seledau Tuhan kan kayo rahim. Lalu dimintalah izin ke mandeh jodoa beliau lapeh bebuah atok di janjang labasah langan bajunya. Anak batigo susun paku disayang berganti-ganti pesinta nang ketek di guayan semua menangis gamak. Tinggal kampuang, tinggal laman, tinggallah anak elok-elok dagang berjalan jontuang doa kan ayah. Ko indah di angin ribuit nak, ndak runtuh pinang diare. Ko indah di sari itu setapak arang kabacare. Maka ditapaklah negari orang, ditikam jajak rantau lamo babelok panjang musuh itu. Dituju labuang jetandai, kecurup kan marwaman salingka tanah rarajang. Apeh kalintang kapas semah karut tamanak kabintuhan basawah di bangkau risiko dagang kesampang. Dek mencari jai buati, tangyang pasan nama paja baganggam pitaruh mandek. Maka Tuhan memindiang jai radat takwa pintu rasa kilah pandai berkirim pulang. Tapi dek ranyang kila komudo rembang mato bimbang pangana taraga puluh mahajaran tahu. Barito sayah nan badanga gatah di Jambi barago barang semukel banyak masuk tipi bercandor muramu. Indak berpikir dua kali hati kareh pikiran bulet di putaran tahu belok Jambi. Kan yo kabalanya to jedalia nyo indak berutu orang lalu kesimbah penganasiko. Karet maha ragu tinggi barang dua indak bercukai selisih basah kapacino raso di Hongkong di Singapura. Kainiwol cap bendera saruang madras dari India jam titus jam titoni gobol as jadi serok balai limo rokok bakaliang itu iso anti hari. Akabuai duit orang Jambi jolimun bakumukumua jobir membasuh tangan sistem jolinan kabasahan. Lasuah menggalek masuk itu ustaz. Bak balam di padirabah ibarat memburu pujang patah yuk bercak yuk jadi. Umpan caci yang buyah tenggiri labonyo lipet tetulai sudah tetulai tetulimbin. Padarai galakang sudaga awak satu senyang. Bila ia menggalih rokok, tokoh beroda dia doi batin nutupi selundupan. Kaja barang kakapa, bang berkandak lababari banyak indah awak menyabik menembak taragung. Nyampang kok tahu nang saragam, barundiang bergesiak-gesiak. Aganang sawah di ateh, baraya sawah di baguh, bakari patah di saluang paham lasutan kantan. Nan seibarai kurang memikir, sadang dirintang burung banyak, balam mangguak tiaran yang nuri tabang-tabang rau, bapantang jaret kata bingke. Maka datanglah surit dari kampung, mandeh dan sadang sekapasuk. Dek sabab karena itu, sebalun pitih bakuduang dimasuk kabinet Saparudin nambola pulang dari rantau. 3 bulan lamu di rumah singkit penintu orang gaib beliau pagi menunggu. Harta Allah pulang ke Allah. Tanda yang satu dan balak. Ya doa buat lapek lapang dan beliau dalam tubuh hidup dan kami dalam tangan. Karena melenggang lai berbuah tangan pulang ke lai berpembau. Lalu ditabuilah sawah pusaku nan tagadai masuk dahulunya. Digiloi para geladang ditanam tinaman kareh isi kabeh ilaman dua itu dibimbing kemenakan kemanah mama karena mungkin. Apun bato nyolai salampih dari pada itu. Dicalia anak dipandangi sadang bilasak-lasak tangguang alun ngedapek tolong bantu. Salorong kepada penghidupan sawah menindak menjadangi bebuek baganti tahun urang dan kambang timun rampak sarek makan rumah gadang.
Maka daripada bemato ke bulakang dan cebang pangana pulang, ibulah nyek dalam hati nak menggunduang membawa tabang menuju ranahan ke orang. Malah sahadok di sahadang hati gajah semu dilapah, hati tungau semu dicacah sakit di sanang penampakan. Gunung pulau jalan surang banyaklah dayo rintangannya. Kok saulah bana laku musang datang gua halang ke menyemba, nan bedo ayam nak menurut merentah dalam pautan senjanglah juo di ketinggal. Narasu agak maruni, dek memandang rancak mensaji urang lupo ke surau gonjong awak nan tatagak di tepi danau etan diranah kampuo. Nyampang di tampuah jalan pasar diturut labuah nan golong makan batang buah siangi. Sinan mangkunyo rumit tanah. Ibo dan anak kainayong inyo penindak penyemamak mandek nyamako kadang. Ako jan basuran bakian, elok di bawah orangan kan buang bajalan batungkit tabu tak mungkin tarambang. Adapun nan dituju rantau Palembang menatap dituju hulu lalu bamulai memantalapnya. Kok sangka kan yo lagi seulah nyato tampek kediaman tapi ba aku ayam kanannya. Maka balenong kancang kinci-kinci memikiakan berisuak anam suok sekelinanya raso kamati wiwi. Lawi lapeh ng kadiadang pulau nampak pasang paninda. Sadang litapa sulit lalu kok penumrahi berdosa. Tapi dek kalan juaranggang di tapian hati bulek kador. Maka dikayuah bidua semua surang taram nanindak diaga. Utang di awak bau sau, adu rasa suratan sudah ada umumnya marauk di pasahan balik. Kadang-kadang ke Kertapati, Kalimabang ke Pasar Cinde, Kebun Baru di Lalah Pulau. Diturik kampuang bilang pakan bajojo sepanjang jalan masuk dusun keluar dusun. Cahlah tibo di Sikayu berisuak sampai di Maranjat lalu karena kalau lubuat. Musim kopi kalematang, musim duku ke Komering, bulan do ke Talangaka gajian buruh tambang minyak tanpa istakai nasu itu. Pendek kato singkit undinan, asah kanda tua kabarasok diala payah ditangguangkan jawah di kaki dari kumang. Nan pokok ala diugamu indah menyimpang dari kumang. Lain Jambi, lain Palembang, lain kini, lain Kepatang. Kalau sangkit merantau bujang badan surang sabatang tongga, pikian mendak panjangame. Pemain di Mato Padang basilek di ujung tari haso hilang duo tabilang kok tabujua anaknya lalu tabalintang di anak patah. Tapi kini baradai panjang sepan baleo baban di belakang ayah yang curang pegantuangan. Saya barai diri alang-alang, awak jawah di langit hijau tampang menisiak-nisiak awan menyunsung dengan badai. Nyampang ke patah diri saya, putih karaju kalitigo tampan jarak dalam buku. Entah di malah marau no bailau atau di kumparan. Bilang musim kemudian, nan putiak kinilah gadang nan mudo barang surmasa. Lah gadih gadang anak nan tuwo karakot lapat mikne hinduang sida dalam orang. Pasuwo ruwet di buku sesuai untuang di bagian mako ditarimulah sagih tanpa menang. Setentang calon minangku lai rangkam puang awak jiwo membokak lapau di tasiun madok kabatangnya ya musi. Maka di pangkat tahun 58 sabondong pulang ke kampung. Lalu dinanyakan malah minantu tahan suwa utang baki anak kalapeh ngaban sebuah. Salah saya lek baralek minantu balik ke Palembang tekwik saratu anak kandung kami di rumah sementara. Taradok rasu beminantu danga adek sultan ceritonya. Patunangan nalah yang cubo. Babini alah dirasai baranak indak encangguang di sana ada perasu. Tapi beminantu mancubo itulah baru stan nagak balai basuradan. Antah sayang antah mujajo antah takui antah dirai entahlah. Nanya to muju ado bangga pengio nan bak anak dapat kaminan coba buat boleh parawet tapi anggan baradok buat. Joko dimisa diumpamo diambil kata ibarat serupo mencaliak oleh dulu. Gilo mencilok pandang kami madok awak melengah kok jauh pak akan nampak bersobok namuh maindan. Tidak percaya rasukan sukan. Tidak lama sesudah itu Dewan Banteng mulai berbalak. Paguncang sandi Minangkabau manggaga katunggak tuwo lah ia nyelapeh kebubuangan. Ulah tagajai pincoparan bagi suhara suak di jari yau lantai lagi mengajukan. Parang pacah badia malatih lago sekandang semua awak antara pusat di daerah tak buang ke meja rumah.
adapun setantang parang nantun rumikah kami babaritu. Masuk Japang malah diraso, parang dumika di tubuh. Tapi senjang bercakap berinsana nama lawan nama nang kawan tak ayam betul dia. Alek ibu membawakan pangka menanti jabat soka, hati-hati di bawah baru ibu serpu masa. Gok peluru dapet dilakan setantat jegerin masuk lubang. Perintah di dalam ditaati, pasan rang luar dituruti. Iko iyo etan punyo tepaso gadua mukunan pokok badan kesalaman. Namun tabedo menaruh anak gadis tan nabi ini. Saya barai mau nyikan tadi kata ayam tibo balam marauk lesu lalati panjamuran bakal dua kadi di alaman. Nampang dilingkuit di bawah naik mancik babaris menantikan tampan ketinggal dadak sayo dalian sudah masuk itu. Taga ada pandai wak manggaro Tuhan menolong diraga. Alhamdulillah. Sacotok lai tak nyusak saulet haram dan cata syukur lagu pada Allah. Dua musim lamu baku ampeh tibu lah golek dinan data cakak habis parang malipeh. Indak diboka sabut singko, indak ditapak kaulunyo muaro sajo di kami. Aku bersalam-salam lah rang diate. Nan sirih pulang kagagang kok pinang balik ke kampung damai dulu kesudahannya. Itulah pengalaman semasa parang stan sangkit nagari dalam mebo. Ulah parangai cedek pandai orang barabut kedudukan silik pulpi menemunya. Jaleh pada ngalatu ibadah nampak gabun nasuk mensiu kok main tinggal tinggal. Tapi tahu ado parang ngala dia ganas, yaitu parang dingin tidak merasa. Main padang di sudik matu bacaka kita terbayang karena lagi nayar. Sehingga lupa dan tidak nampak darah sakit nutiok alih dulu mendanyu dogon-dogon kesudahannya mati terbantai. Di mana medan pertempurannya tertinggi? Di rumah gandang. Nan tukang adunya mituo jemaah rumah. Itulah Rusia di Blok Timur Amerika sebelah barat sudaga bagi dia pilih orang sansai ini segala. Nalago Sumando sama Sumando minantu lawan minantu orang serumah pemayan. Ampek bilik ampek pasukan dan teman tidak mungkin musuh. Awak kendak. Bila ia cenderung kok makan mimbau paisuk silih menyeri tapi di batin parang sosok. Kalau nasutan punya radio maka dek marah ke recorder bagindo batu televisi CD membali di warna. Pai baralek bertanding kain di dapua pameran samba padusi bajuak barang. Indak menaruh hami urai ya suasun bagantuangkan ko indak imitasi jadi juru. Sialah orang nanti tahu entah petukang satuah saja dan contoh tetap jate. 30 di hari balai. Sangajo berpakai baju jarang nak membayang putih saku. Padahal salai di luar nempi tiga gadang lampi dalam uang pacak. Ba air mi udang garamnya sarawar kan dia. Mako taradok nan kalah parang. Tarimo bayak sindian itu. Namun burung bisik-bisik nang gayak dalak bertahan nang kandung ngumpik dulu mama rumah di rumahnya. Dak tahan silahkan sultan turun tanggo banyak lain depan ganti. Tapi kok lain bakibar bendera manang. Lai mengunyang lihat bini memaci memagang sawah satu bonih baunda pulau. Mako senang-senang sultan di rumah. Ilia mudiak kemasak puji pagi patang ke buah tiba. Pendeknya minantu dan santiang semado kami gagah. Nan jauh kinilah tarik nalia mencotok tangan. Sapatah sultan batutua alamai kejadi undang-undang berdoso siam nangkah. Kantuik sultan bunyi biola paluah bau minyak London pendeknya hebat. Hebat. Ada itulah menggi nan tak tahan. Rasah tinggal di rumah gadang juga agak pemericang. Bilik saraso baru galuak kasua balapik penjamuran awak bangsa pipis telingu. Apa seorang tahu itu. Marantau sekalinan kostan bukanlah rantau nanda ulu. Bukan ke Jambi, ke Palembang, indak pulau ke Bangkaulu. Tapi malah Selat Sunda, Betawi, sampai ke Batu. Batula separinduan disusuak mengaji dari alih diulang beretong dari aso mulai mengambang lapiak pulau. Iyo di ranah Tanjung Parinduan. Mangko bakaja daerah pelabuhan dek takana lagu da uluno sangkit di kasang kota Jambi maso mengakek di Gombaru. Bapokok di ujung lidah mengabek pada hijau daun sembah ujung elo kepangkau ujung melingit kali salah. Kini bermain di pasaula, di panyalang matu ia mudiak dipasang talingo tajam-tajam lego jauh-orang anak kapal. Tapi saya barat ayam aduan. Awaklah nyatu ayam kampung pai manapa kagalanggang bangkok busiam na balawan.
Mako taraso gamang dinarami. Apolai umua menjalang mempelini. Kok darah beransua dingin, kok pasak taraso guyah mencuang kareh hati berampuan. Taga adek joki kareh duo lari salam jawa di pasokan lompek selompek jambut tigo. Awaklah tinggal di belakang mandiri kabut kaki orang. 2 tahun lama risiko, nasib yang tidak perubahan. Dietong ganok di papa ganjil di kali lubang timbul lubang balenong di sinang. Syukurlah condong lay batung kek walamah lay dapat bilai amak sida turun tangan menjual jajan nasi lontong. Baik itu pun anak anggadih nomor 2 lay pulo menjahit-jahit mengambil bengkalai barang sudah. Hadiahnya na laki-laki baraja menggalih koran gajah mual simpang ngampek pulang menggalih ke sekolah. Namun di sinalah letak keadilan. Ko usau yo matiure, ko idiknya to tak berubah tapi pinamang tua. Salamu mau nyi tanah jauh bertambah anggota cie, batu kuat adia sida serantak kaya di situ. Alhamdulillah jadi juga. Dipitih malah kurang, rasaki yang tabang dia, tapi juango kalih balago babaliak pasukan tujuan awak dan surat komandan. Nan saibarai orang baburu tan, lah dilapeh hanjiang lupa gagok di kacarimbo dan satu empat mencari baun jejak baru. Sabalik hutan tapak gilo bersorak-sorak panjang bukit jelurah Pareso. Namun data tindak datiak pun tidur payah kebega-bega saja. Lai sadaruk dua daruk kadanga sayu salah anjing. Kemudian nasuni pulau makaja hendak mematah hari bertambah. Dek sabab karena itu daripada bahadih masuk elok dialih kena lain mekan ke pasar tanah abang kamari buruan berkesan. Kanio di masa itu kain sandang banyak keluar batiak saluran pemerintah. Bandanya badan koperasi ulu dari GKBI. Baik itu pun palekat merek Cipadi Joku pun bisa di Bali masuk anggota baru dapat. Harago murah tarik iset di pasaran kancang lakunya nanbak menjual kacang goreng. Tantangan tuang jelabonyo stan sakodi jadi 30 memancing kalau jedawai sesaklah candori kapinan. Maka disimaklah garak jogari, mairiang ngadok orang banyak. Pak Gandang langkah tarinyo kamalo yang dibantu lilin. Kini awak jadi anggota mendapat jatah pembagian. Pasalingki baragui DO basasak baragang barang yang tabuak gantian keputui sekolah cari pakawakan. Karena dek lai satu kagalanggang samu bapak cumbinan banyak maka orang tibu awak pun santai. Ko indak ketapotong kudo balang alun tertungkeh nang tangguli boko dirabui agam juwo namun hadiah jariah ketarimu taraso lama candunyo babaliak di ini. Hujan sabalah nalah turun standabe saruman bertuangkan kumanta tibo diato. Kamalimbak candunyo banda takah kaganang sawah dia. Tapi lah kagali dia hujan sagadaba. Alun sampai hanyut sarok laman alun batangah isi pula. Hari tarang hujan punta 2 haroklah banyak yang kagadang tarumuk nengi paman. Abi hari babilang hari cupik pakan bajawek bulan-bulan baganti jadi tahun anak baransua gadangnya. Si tinggi lah jadi masak sadang naraning-raning panuh rasa kasih di gue. Adapun pajang nang surangko balain dari nalain. Rancak indak mani tabau gapu antah kurih tundukan tinggi alun rendah kalampau. Ibarat konten dape anam narapor lain dak sirah. Bibianya mandeh nama nurun kok kulit bako disalinyo tambah saka manjalino. Tapi mantiaknya walah bisa. Namu hamatara di muka camin putas wo esok kekidah jaliak sampiang silau belakang tanah malam bersikik. Dilo mengisai-ngisai dulu babada antara cacah ala-alahnya arunyo raswa karoget dulu. Asah keluar laki bintu. Lepong pipihnya tiga lampih bertumbuk jerono sirah salingka matual membiru cando jelantak alupatah. Pandang pulau caro jalannya. Lenggang dari pihak pulang patang lenggok cualang-alang lapeh tumiknya rasul di tanah bahag lagi cermako. Pagi rintang membaca komik patang membalik buku menalun radio kapadendang ninyola satu miriangkan. Tansano gadih rangsai suatan. Kabaganti mamak bakatubah. Indak kalau balunak-lunak di pantai satu menyudahi alamat berantai dalam media.
Tagai duit di perantauan hilang di mata orang namanya. Di tengah rimbun daun limau bendalu satu jauh. Itulah bumi biaya topan barayun bantu pengaruh. Ba itu saiknya dari siko tak dapat batu tua panjang duit dado ikan makan. Kaba apa lo ngapa? Kini acuk bertandang anak muda marau di sudut langkan. Kok mengecek bisiak-bisiak banyak amat tu bercerita kadang-kadang galak bertahan. Duduk barado pepandangan meja tetek mantarong. Di bawah kaki basawa dia teh tangan berpalung nawak tibu baru merangkam. Tak paso tak tahurangan dia pura-pura tidak hujan. Tapi dek badan tak datang tua saja awak lah balik dari sinan merasa itu bodoh budi. Maka capek paham mari batin. Kurang baru menyiang kain awak lah tibu sebarang. Baru saja tabang melewet lanyak tu alami inggok daun narimbun dikuatnya menuju ranti yang nak incakan. Aku diperatek malah pagaladang. Dibagi agak juagi aku wajib jangkau digadikan dan sampai leso para kelakuan. Nyampang kon dak talantai sebelum luluh larabah mengko ditueh. Mungkin kabasera air di bumi keteba malu di langit sumpah kabadan belum buatnya. Sebenarnya kalau ditupiak pandangan dakok di layang cayek dengan jauh. Di sigi-sigi ketandangnya di silau-silau kepala pah. Maka taradok kawan setini ko lai saulah parangnya. Hingga ba anak muda kini standa ulu patuh dari kilek menangkuk baru mengiung lah kagagau saja untuk tahu. Payako lai berbudi. Hormat besopan tak pakaikan tampan tarati ada puluh jaban tua tidak ketinggalan. Anak orang Sunda Cilamaya dagang membawan tiap hari. Karajo di balai kota BA tambahan ujung namu sarjana muda Jawa. Enggak lama bana berkenalan tibo malah saja kenangan. Sekarang tak tujuan jangan putih mau pakai ketangkanya laki cincin balarotan. Nani saja semula tak. Kok dapat pinta jo pintu kebuliah kandak berkandak. Naminan tu iyo orang awak. Ndak dapat nan saling kapari iyo nan saling kau. Ndak mungkin nan sanagari orang salua. Janta lampau mbak nambah buah sehingga sekilang ayah bangi sabateh terata ayah tam jauhnya sialang beledak basi. Pendeknya tatak dilingkah minangkabau. Namun nampaknya ditarah hendak tata arah nambak menarah batang santia dirapeh ibu negara. Ditagah hendak tetagah nambak menagah aye dia dilatih ibu negara. Ayam sebungan sadionyo dek malang kok menyembah. Josi dadang jodoh besuo dapet menentu katagala. Kalau diagak di kanang-kanang dimasuk semangsu itu tapet juga andai orang. Babaju kesunggul usuah bakatak-katak bilangan. Labuliah mengkoderu usuah mendapat rasuk bilangan. Sebab itu dikatakan sesudah janji kepabuwe diresek saku tak berisi. Pipih hindak simpanan tidur banda lapang kadiambau. Usah kanong kueh keparalek jangan para beli kari baco. Batanak sajola cok talai taisok bali doatang. Upah tajawe kabo pincang jari pontong cincin tekarang. Sialah orang mengkatahu kentah kok sultan memerasa. Tapi sementang pun itu Ustaz, disikolah letak keadilan nyatu kayu Allah Ta'ala pantang nang kalam sudah tiba. Iyo juga kata orang pandai. Iyo buruak adoin buahnya barang suatu bahakimah iko malah pemujuk tangi tapi dengan orang lain. Ndak disangko ndak diagak datang orang pihak sebalah sebondong pai menjalang tujuan meneki hari. Tibo bukan sembarang tibo sarato juadaiknya langkuk pembawa buah tangan. Tarapak talam tengah rumah berisi segala buah beroti bakue-kue tiap talam bapariasan. Di antara sebanyak itu ada sebuah pilihan layak. Baraleh di satu tangan balantih karat perak. Takana uki aja ragian jumbai pucuk rabuang heran lawat tahun memandangnya. Di siko talatak pitih, iya bana pitih sana. Uang karateh baru-baru wangi terdiri alun-ilang badaria sentuhannya. Mencajak ke tiang bersusun, menggarik-garik ujung jari dan suam menjadi tumbak naik meltong salai-salai dek malu bertahan. Anak siamu dalam pagi, kuku di dalam pembarisan. Dia beramuak dalam hati di buku tidak kelihatan baik itu kuning bermegah. Alun cikuit dan serenan kinstan, ada puluh kasua sepasang meriang superai serong banta 5 jesupa masuk puluh tai selimut kalangkoi. Sadonya untuk anak daru, baik itu cara orang di sini awak pinjaman.
Sapai orang nan banyak dan picik-picik pungguang tangan mungkin kuah badan dalam mimpi buah hasian kurang nampak. Lain pulau amat ini nyu manangih ta isa-isa tindak jaleh warato. Antah ia mato tanu syukur da asaki datang monto, antah malu raso disumbang kesingit banai da awak. Mungkin juga puji ki anak, elok rataknya tangan paja bak talagu di bawah gunung. Atau barangkali sebaliaknya raso banahin badan baju kontan anak kedua. Tapi bisa juga mau pek lagi. Mada bana kanai sindiran bak alang-alang taga bingkai muko di mana disuakan. Entah. Pendeknya entah. Nan nyatu ba itulah nanti jadi. Tuhan menolong di caronyo alek langsung inentu naik syukur lagi pada Allah. Itu di tahun nanaman tecan. Sesudah piti bakare 1000 jadi cek dia sangke Soekarno berkuasa. Lah dua baban talapet ini. Tinggal si Anip di STM, si Sarial sekolah dasar, si Linda mulai masuk. Di dalam tahun 65, masa itu bulan 9, tanggal 30 tengah malam, layalah si anak Arab. Induaknya Siti Komunis, bapaknya Kun Soekarno nama Jawa atau Sintua. Satu lagi ya satu banamu pulang besar. Tantang paja jadah nangko tangihnya ala hurabi. Pakiak babunyi pakai tongga mangguruah sepanjang malam. Tasintak nagari santero heboh laurang berkunjung yang lewat kasubik sudah ini. Tapi da izin Allah Ta'ala masuknya Tuhan menggerakkan. Maka mengamuaklah pendeka judu balang kurang bagak dalam kampung tadi pagari negara. Nantahan di gundam gara gaji, rek kawe tulang nyabasi, ndak nyabasah dalam air di api bakantangan. Mato sirah detanya sirah batu kuat pandayang. Tapi alun cabuah nyala datang di masang itu nyala tibu lah sia ndak lasoh pentido lah kabangkai saja tahu. Itulah RPK terang namo Konstan tuwo nu bagalasar ini. Tanggal 31 menjelang subuh, dilipek ait nambah jelo di basuh malu nambah tebah. Anuk lah kininya paja sudah lagadang sigestapan semua tak sampai buat. Tapi sungguh punan bakian alun salah saya sinan saja. Walau apinya yolah padam pun tuang barasuk-rasuk duo. Dia pun dah bihala memutih kakinya menipak-nipak. Sebab pihak dek kaum si komunis atau si marhen bako pajak sadonya tak sarangat. Sinan pacah cekak bondo, cido mencido tengah malam pakiak juga ruang besaupan darah di duit mana sungai cabuah lagi. Di pangkat tahun 66, bangkit kalene anak muda murid sekolah memberontak. Kami jepati pasukannya. Tak kantu siang di malam lupa makan lupa mahapa gilo babondong milia mudia demonstrasi nyamukan. Ndaknya takui jebulalang ngalun kesuri juga rata mati pun aram terbesakan. Sabalun kandak dibari di manggagau sepanjang jalan Bilalo di tengah labuah betul lalu di kampi penyo. Trikora jadi semboyan nampera kabuah tubuh PKI perganyam. Pendeknya lah lanyah laman istana berturu-turu rajo tua merentak-rentak subandrio. Kari tangko langsung di antara orang banyak lain menyalek nandiawak sianik menjadi kaki kemudian menjadi kokam. Sajak memakai jaket balang takanak baret hijau daun sarupo rajo sepatokah rasu di bibia tepi cawan dak kepucuak tianam. Siang hilang malam tak pulang jarang bana makan di rumah di luar rapik berkumpul-kumpulan tak sekolah apa indah. Manjaya sumangi anak muda tanpa bayang masuk ke ilmu mendalam tahun 50 sangkit awak jadi pemuda. Mariam Tomong nambalawan mortir jogeren bado isi napang masih nambah sosok pun olah pistol jogaranan. Di awak di bambu runcing saju padang bersintak perpanggak tanpa yang tinggi bagi balansa kasiak baladonya tinggal. Tapi dek tuah pakiak merdeka dek lantang membawan jilat. Dia mati di bawah tidak butuh di bawah matu sinyal merdeka dilewat. Agak bendera. Tapi 20 tahun kemudian kesingguang lupa nalamu kini memuruak pulau Baja. Darah hayah turun ke anak warih jawek kemanakan katu pusako bapakai kan Nikolah Mudi. Kalau supadan dianjak orang loh, pamatang di kisah tagak bana bacandori pugari, maka tunjukkan waang laki-laki. Satapak usahang suri sapadi jangan berpanjang, haramkan berbalik pulang di ala tanah maka sirah angin dan samur ke alam.
Dek yakin tindua barani dek bagak karena bana rabah laju kaju gadang lah dek lagi yang tak tahu. Paulang sejarah tanah Minang mati kabau si Majapahit mati di sindu anak kabau di sinan tuah negari itu. Basuo pulo dalam tarik takabu idit raja Yaman lobo jetamak nang kemuko baliau nyato salamiai. Kaabah nang kanya guluang Mekah Madinah nak nyolanyau turun hukuman dari langit babaya kuntan kesalahan. Gajah di mamah buang pipi tantara punah dek karekel. Rasa ida orang berkuasa nan di bawah nalam empo hijau barandang nala tumbuh pisau sarwang. Makuba itulah kunungan terjadi. Kini bendi batu katuan kusia mencari kudo lain manduo candolarinyo barapi-rapi bunyi candu. Kocok karate lamu dicabui karate baru main taruh mandan digeser taruh ketambah kadang. Batuka celok negari kini. Kok bagak kan yo baganti-ganti kok cadiak sekali surang kayo besalin tuah balega. Kini benamo orde baru selamat tinggal orde lamu dinaluri kita bersimpang. Baliak cerita kesian. Kan yo salamunangko dek rintang ganyang kaganyang dek gilo jadi demonstrasi cayah mahapa pelajaran kawan tali awak tidak. Diulang setahun lagi siang malam lalu di buku satu ujian penghabisan. Alhamdulillah. Barakai vitamin tempe dek hebat gizi kepada luwih dua sianik SMA. Lai taraga nama nyambung. Cainam masuk fakultas takiko pulau nak berurang. Tapi kebagai. Buah ranum panjuduk sayut dipanjek indak tagagai ke dioyak petangnya gadang. Kesudahannya ditanuang saja dari jauh didagri sambil meningada. Memandang saja yang labiah kan buyong memakan rasul tak mungkin rasai menjadi manusia. Ladi cubonya cari karajo sambil mengapi-ngapi ijazah masukkan tua keluarkan tua lamar kian mohon kemari dia cari lowongan. Tapi lah mipih tumi sipatu caya diploma de bapak luah tabuak sarawatan tangi dua karajo warang pada. Usah pegawai kadiaru jangan keduduk dalam kantua umpan tandeh luaran patah ikan bertambah menjadi. Ya memang itulah kejadiannya Ustaz. Salapeh di dua kesubarang jaso pandayuang hilang lale. Anjing pencari ida umunya di bangkai ya wapasan. Apa katenggang tudang daun hujan tadua badang kejam. Nyampang merauk dalam sama adalah juga kegunanya paudek lapa kambiang litak atau kepupuk bunga tanah. Iko tabuang tengah jalan stan leso di kisah orang lalu caya di lanyang bodoh tampan kajadi serok balai untuangan saya. Hampir setahun menganggur rusuhlah kami menikiari. Hati siapa takkan cameh menaruh anak muda matah tinggal di dalam kota gadang itu bertani. Rasul kemati di bilik orang rasul kebusuak dalam tansi atau karambau keminuman tagoda aju di Jiganjo. Pendeknya kalau semalam tidak pulang matu dan tidak lalu lagi bagai-bagai dayu nanti. Apalagi pihak mandainya. Awak meidok darah rendah sakit mah menaruh pulau indak biah banyak berpikir sah takajuknya larabah. Tadi kirim pulang ke kampung, indak nang kontan surang dulu. Lai bana ba mamah Jawa, di duit bansai anaknya banyak. Nasi jolong lai tak adil ba memakan nasi tambuh paham nasi tanggung. Tapi syukurlah. Barakai banyak pergaulan kaki capek mulik nyuringan lain tak lama matiaka. Sianip karajo bengkeunda mangli sambil baraja. Mungkin gigi hayahnya nang tersalin tak amaknya menurun kini alah membuka surang. Bengke ketek di tepi labuh arah menuju luar kota di jalur jalan ke Bekasi. Mencari anak lava takut memandang pajale mampe. Pihak de kaminan berdua senanglah benar dalam hati. Walau indah panuh melimbak hadiahnya alun dapat tolong dialah. Dan pangka untuk dirinya lah salasai baban pikiran lah kalapeh itu nalabih dari. Baki hamaknya dipasangkan usah meminta-minta dulu nak jantinaman patah pucuk baranang dua itu tampuan. Sementara menyang-nyang rumpun sedang melambuk-lambuk urip. Rupanya junjuanglah condong ke Subali stan gagang menjulai para orang sinyai yang merasa. Atau baalai, dia itu pilihan Muhammad. Randang kalio tak nyorajan pangik kaloi nyo mangkeliang dek baliau tempe yang ketujuh gulai jaguang di sembahnya.
Adolah kaji bahasa Indonesia dianta bidua ke pulau sianit amara pulai laki lah galas kanjani. Lah dietong dibilang-bilang di papa di kiro-kiro di kana tahun nang pakai. Kini ko menjalang limo-limo tanggal larui kumoneng. Kalau diambil misal ke hari tagelek wakat puasa lalindo cayo mentari panik menindak panikai. Joko di silau wadok kalai alundara lari pesanan. Di suara suaka batin si kuala kato mahanan. Cali adek sultan radio kaset keluaran tahun alape. Rumah-rumah ndak ame walau model agak tinggal. Cuman coloknya orang suap kuda menutiak sudut ke sudut rabi seketek kepalanya. Tapi dek barang lamu bapakai suara kini lama leo. Kadang-kadang menggulung pita direwin dua-duaan parekam tanam. Walaupun batu baru wakinya baru kasetnya baru dari toko. Nah lagu tetap gak selesai. Rupanya kata orang tukang stan. Headnya barang sudah licin. Karet pemuta mulaikan dua pelatihnya ala karena itu. Lai kecito nak manuka tapi onderdil sari pesuo umpul mahalamu kasudah ni kakadia semua kasudahnya orang maksudnya. Kalau dulu mengangecek alun tembul play kata jamah lari pitanyo la menjujui bunyinya badantuan-dantuang rasu kepacah kota salon. Lah habis lagu sabalah stopnya malantiang surang ejeknya pantang tersinggung teresik pintu lamarangkang onjok kan tubuh kita baru. Barat jadi dangdut pembulia saluang gerabak ndak menolak lagu kesidah jadi duo kaset balerong lo kana. Ini Maleo Ustaz. Maleo. Tarado mencari penghidupan kinilah kan dua tadi gitar patah salero wadang-adang banyak lagi yang gayang. Lah acok penyerut darah pengacuit peguat. Kok tibuan sip marangah pareman main tai taruah. Maka dicari jalan marusuak mainda aja kata badia lalu nak gigi dari lidah. Sabui pulau cero manggale. Buat di musim kini nangko kalaulah pokok-pokok tangguang kurang ligat menuka mode barang tang dan panggakan. Alamat ketinggara arah tan manggaro jalan taga. Mungkin sultan lah tahu juga. Barasolah kesipai de angkota tinggi kejujuran hikam. Ya lawan saya seliongi bisiko gensi barang. Walau banyak di pasar tanah abang ngaragomer yang detek ini dia. Namuahnya antri kabolot membuang kue kagalodok basa lingki di pasar baru behasa lagi kesenen juga. Padahal barangnya dari Cipulir sandal madain Cibaduyut kami jabuatan tabegindo. Tapi ya sah belanjo ke toko gadang kane sulo ndak membahas itu nan dunia ramatari. Itulah pulau tua agak nyurang mencari pelayan tokoh nan mudo narancak-rancak. Gadih kami murah kucindan jinak nan tabang-tabang raok pandai menjujai orang lalu. Atau bujang nan elok tepamenan curiah duringan bibia orang penggalak dari Jawa kecek lama mulik keganto. Pendeknya kok sampik-sampik saketek kue salah banang ragi baginjai tamaha dari sabalah. Namun dek elok nguak ladonyo dek tunggang mato karupo joge mai barang balalukan nurang tarambau babalanyo. Kadang-kadang neinggi menurut pulau kok ajak si boy merayurang. Dipujuak diumbuak-umbuak dipuji disanjung-sanjung dicubo pulau resek panjang. Babalia awah penabangan Ustaz. Dibainya bacari bungkang dibasuahnya jakato-kato awak dituduh-tuah genit sialan segala macam. Apa katenggang orang gaek menyipak suci di babak tapi kata ndak akaran dia orang bayi sawo kulit dia. Kebal. Kalau dicalia isi kadai di baliak-baliak buku utang di silau pitih di kota, mako camih tibo rusuh datang. Sabab itu ketua ambo tibo pirasat dalam hati beraso galih ketaun cangkadang singguang dari baban tinggi lah sawah dari bandar. Dan sabab karena itu dia tong malah mato barang dia tong secara dagang. Kok lai galih bau juang itulah asak Jawa. Kok amih balampih tinggal yang itu nan tidak kami. Nan bedo ayam tabang di paso-paso pokok abih tang belum buat mungkin berkujud badan diri kemame ini kebayu. Pendek kato singkit curito sesudah ditampi di indang tarik dikisai dadak di malupik dipilih atas cie-cie.
Rupanya dari bakiro tahun lapeh, pokok susui pangka tamakan tabanam galang amat raja di kuastini di dunia. Tapi syukurlah, utang katoki lay lansai kontrak kadai lay talunasi julo-julo taisi. Sudah diulang-ulang bak menyapuah dibalik-balik bak memanggang ditungku ditilantangkan makotibolah pikir di gunjainya. Dipulangkan kadai kenampunyo dia liah langkah kena lain. Tanpa bala dia baik itu. Ndak sesuai ongkueh jo putaran kadang muaro dari ini. Coba pikir Ustaz. Selain dari seo tampe na lampu wajib dibayar, pajak memajak mesti lunas. Kemudian ado banamo uang sampah, ado bagala keamanan, dana itu je dana itu sadonyo tak boleh. Alun lay pungutan-kepungutan nalia nan jinak semua saja. Baik itu pun sumbangan wajib, sumbangan sunat, sukarela, partisipasi, segala macam pendeknya sambuah sekali. Labih tenenggi, alun. Kurang pagak minta bagian, nang kida tangan menampuang dan suok memecik boto mencuang nyobang TKW. Alain pulau mak memeret dari baru tangka baru tangcah, salang cah mambon membayar sekali aram ditunggu di karatahnya. Di malah kincia kabalenong stanna ya ketek roda laumpang alun tidak naik lagi. Maka timbualah pengenal itu. Pado batan yang di Senayan nelok denarak bola limau dan main di tengah sawah. Dibuka kadai di rumah menggalek barang garabat dicukupkan barang harian. Sajak dari lado jogarang gulo kopi rokok je sabun taruh ke barang sayur mayu kalontong manaruh gulo ube-ube ados ketek. Segala minyak kami jual. Minyak manis je minyak tanah, minyak arum je minyak angin, minyak pisang je minyak ikan, dan tak ditaruh minyak badak karena jarang makan dah. Tarado usau baru nangko pada mulanya lay selesai. Walau dari Yoto turun ke Bendi tadi kadai kini kok lapau, tapi alhamdulillah saulah sajo dari kudo mak usia ndak payah bana orang menompang sampai yo. Gue di RT tampe tinggal warung na inggi la tanamu bayi lamu dia baru. Dek lamu bakal lamuan mencaliak kayun lapau awak lah banyak orang namai kuat tiak subik bala pokete agak tadayuak jalan Bendi. Tapi karena awak orang lamo barang pulai agak langko, langganan tatap tak semula. Namun heran Ustaz. Dia tonggano di papa ganji galek bertambah susu juga di mana pelasa sini. Rupanya Ustaz, jual bali tinggal di buku benurang belimpik-limpik lah banyak utang mati. Kini ko kumari senjang. Maju antah surui pun bedo bak mendapet buah kepayang dimakan mabuat di buang sayang. Kok piutang di loro panjang alamai dalam makan karet. Ndak dibari orang mambon utang dalam wilang laleh. Aku dipakai malah ilmu balang-alang. Rasu angin kancang jateh di dua benang cie-cie. Nyampang kok tali agak kan dua disintak bersikulambe dian suruh minta ke bukaran. Tapi sekarang kini tiba penyakit baru. Antah siakulah nan bini, antah dari mana tanggung jah. Kabar berito bertarimu habis kontrak tahun ko rumah janji orang punya. Padahal selarui selama nangko sebelum jatuh tempo baru pitih dahulu bagiah kendalun kandak nanta gantung. Kadang-kadang baru menyuok nasi tambuah nala diminta. Lah jo bagai caro dimontak, dipujuak diumbuk-umbuk, diganja seo dinayakkan. Tapi buah sandek tajin tak lalu bawa tak dapat minta suak atau putih dibandingkan. Taluang. Ya, apa boleh? Dima tumbuh di mari siang dima beranak sinan dibuaya lunlah badan ketejakan. Dagang biasa di galombang lah si sombak mampek dan sadang dilari letak goyang manga karam buat. Salaweh nang kunagari lima wilayah di dalamnya. Antah kululih sinalang limarapi kari yang singkarak yang meninjau sunyi pantai Lawit Piaman. Sinan si BA kata lantar itu sumpah dari rumah. Dijakui kisah seketek diganjua kabar disuruhkan nak langkuk ratok nainggi. Yaitu cerita tentang Sarial anak Nambujang Merampe. Iyo juga bak kata orang. Lain koki lain masakan limu anak limu parangai siang pulau sifat Sarial. Pajako bak jalak itak. Mato lambok kumbang bataduah garak lamban sari kisah maha tua cendok kemati tapi akanya jedo kejedo.
Pakawan memilih-milih bermain nala kadarnya hobinya bermain catua ke surau tiga. Mungkin dek gadang jo perasayan menyimak saja dikete. Nampak paritong dalam hidup menangkuk panaan tininya lain menekah jadi orang. Ulah dek bansai engkau juga sebelum tamat di sini lah dia suah mengecek-ngecek para sunya kalan suang cito menyambung tak sampai. Usah dia ngam tabang tinggi bang. Awak kanya tu anak kuiwah sayok sentiang baik gua indak. Kini-kini wa amba pikir suah indak tagamang ban. Kalau menurut pandangan ayah, daripada karajo lain eloklah pai jo abang yang bagabon di bengkel onda. Sebab ke karajo sekolah tangguang kamanggale pokok tak adu kabakuli tak mungkin. Kalau sekadar cari makan memikirkan parian sejangka, indahlah kaki digamangkan. Sadang samui di batu lai, duit lundi di tanah lai gapuak ke umum itu manusia langkuk di hati di pikiran. Tapi duit bukan hanya untuk makan. Apalagi di musim kini. Modal gadang ngalung jaminan titil sarjana ambek diarok bagak saja undak pagun. Kapan dayan nang kamanolong keterampilan keturang kini. Itu nampak diharapkan. Mandang ngarung yang nan bakian tarumua anak tamanuang sepatah kato tak terjawab. Paparang hati di dalam mencayo nampak kemku. Agak nang canduaya matu amaknya di menangi. Tapi dia pun lampu pun yang lama ngijok kode berhenti dah dia. Namun gas ditancap taruh marawang-rawang bunyi tolulih beliau di semen. Entah sialah menunjuai di makolah tadi pengana. Selesai ujian penghabisan inyo karajola punasi. Induk sama ngaju piaman balapau di Kemayoran urang penyantun nelo ati tak kuno disebut nama. Dia yakin ke badan surang kakuk karajo tak memantang namuah menjadi tukang cebok kini bertugas penidang. Oke sayang gaji lumayan kain de baju dapat tukar kami kesambilan kadang-kadang. Indak lalamu antaronyo dapet tundingan jobos lapau si Sarial masuk kuliah. Antah baalah curitonyo kami mendapet satu masa. Nanya tu malam karajo laponasi siang berulang kesalemba mahasiswa akademi jurusan Banggen. Dek pandai membagi masuk bagi dua sambil memapan 3 tahun lamu kuliah tamat sekolah akademi. Ala-alah gadang hatinya talabiah kami nan baduo jo tangih anak disyukur. Tarimo kasih baki hajo anak kami di sebarang. Runo tak jua ke di balai jo, ke Tuhan doa diturunkan. Menjadi yang malalah hendaknya keungguang-ungguang kesarubu ke panjang-panji ke Medina. Rupanya Ustaz, nasib kabayak dek Sarial satu dituga satu tumbuh pakuak sepancuang lama mutih lamaran karajo berterima. Ditampekkan orang di BRI di Kantua cabang tingkek 2 dalam wilayah Jatibarang Dakik Cirebon Jawa Barat. Wa in syakartum la azidannakum. Maha suci engkau ya Allah nan membuka segala kunci menguak segala pintu rahman rahim salam. Aku tando bagirang juga syukur dinanyakan orang ke rumah diimbau surang orang siap mendoa beketek-ketek. Hadirlah jiran jota tangga diundang kawan-kawannya 100 anak orang sekampung ajuri saru lagi dulu. Aiko berito kami baris tan ladu sebuah kabaganji. Di malam semalam itu kami lahiran laki bini lais ketek tapi dia. Yaitu paradok surang anak gadis memakai baju bunga taruang betandang itulah baru. Badan sinta gadang bakaka kulit dan agak karaani hiduangnya hilang-hilang tinggi. Asah menampak si Sarial dua-duanya tak senang diam mengecek menjelek bibia matonya mengalok-alok. Yuk sebentar mengaruak tas sangkuati meresek pitih kiro mencigok cemin ketek marato-ratukan badak atau mencaliat tinju bibia. Ramahnya bakalabihan. Yawak pada ayahnya bamak kenduk bareh. Anak yang lincah kada puak kami sifat simpuang muka bulakang. Anak siak pelaku paja muka sekali itu kebana. Selesai orang mendoa, sesudah minum jemakan alik lapai surang-surang tinggal aja seratunya. Inan terbuka perundiangan talabuah niat dalam mati ke kami kata dirapakan. Di inyo menaruh siliah hudang kami menyimpan pinang mudo, taragak beliau main pun kan dalam cara normal tangga. Rupanya pajanan cakutan, calon tunggal untuk Sarial anak kandung di ibu samang tamai PGA Kota Padang. Kini tersimpuk keluar.
Mangko bajariah salamo ko tujuan jaguang basera tan nak mamawi kenan tanawa iku malah mana budi. Kalau nancito da ulunya ustan nak memulangkan anak kabako jan pupuih jajak mainggi di sambuang rantai pabisan. Tapi rumit menolak sambah urang nembak mawah abocong. Takwik menjongkik pangka penawangan menyangua ujuang nembung kuat duri lanyato kemanyangkik ranti yang nampak kemencucuk kata gua minyang di negari. Padolah itu nanti jadi dilapeh anak kepiaman dilapeh biaya mato. Iyolah dapet mendiat tapi tak dapet bahkan samisa memakan tawah muda ustan awih lapeh masam tak hilang katanya tinggal di rakungan kata dan tidak kendali babuai tani di janjang tingkah buah ratu antah muju antah mau pe apalah jinia yamato sultanah sajonan. Sesudah alek baralek alek nan tidak seturugi maku batulak lah anak kecerebon jadi pegawai di kantor abang. Mair yang minantu baru sinan dimulai di baru rumah baru segala baru kok untuang etikat kana lama. Di rumah laba pulangkan maka dicarilah kontrakan baru agak keluar kota indak jauh dari sini. Mangku dipilih daerah ko pertamunan agak murasio, kedua nan mungkin buka lapau, ketiga mendekik-dekik yang kok lai singkit kedepit uleh lamah rasul ke membilai. Apa lai ya wak dia surami, kini tinggal 3 beranak pada lacok. Sesudah caliak kian silau kemari pandang ilia cigok kemudian, tapeklah rumah-rumah ketek. Indiang tadi ya tembok sepinggang talatak tapek di mukogang di laman betiang kawek balampu neon jatehnya. Iko pangkalan anak muda pupunan pareman tanggung cewek yu cowok bagalundu sarupo pasakarana. Asah dugari akan masuk sesaklah cando muka lapau jangan kenurang kemambali kalalu sajo keselingki. Nyoputa lagu dangdut menari maradai-radai berjoget asal meliwak ba'a surai-nyo kamalarang para surumi. Talabih bana malam minggu sampai pagi menggagau-gagau bunyi gitar bunyi radio bercampur turu ramabua. Nan senjang bana mado istan sudah membali rokok sabatang nak berutang limun seboto paremen menembak saja. Kalau amaknya menyikadai di maraok pareman taluak labek di muka arak-arak. Bukan basasak bebalanjo tan tapi main tai canta gelek nanetan tanyo katanyo naninya meresek panjana lain menjangkau kota. Lai gak surang na membali tapi kepiang alumnya barikan sosok piti na dimintanya batangka wak yang kakalah. Silinda pulau nami kadai alamai indah kejobali. Ilo bahandai berkucin dan marayu bakarataran tinggu apa jawa keciak yu. Jangan dicuba menaguannya konon kok berang mengatui. Jawabnya beres besok pagi. Tindiang rumah pakuah sate bonggok-onggok di alaman tak sia orang ke itu. Pak RT tak mau tahu Pak Ansip agak manggau iuran babai dia. Lah 2 tahun jalan ketiga galeh bertambah sesuatu. Tinggallah kotak-kotak kosong barang bakaka jarang-jarang lah cok kurang babadi. Maka daripada karam tetunggang dibuang sawah tentang nangko dendang nganok lapo batutuik baranti dagang sementara. Syukurlah hamaknya bansona lasak baputa juo baliang-baliang. Nyobuek lapek nagosari langkuk jekolak jusarabi patang menjual pisang goreng. Ilinda menjahit-jahit masuk tempahan anak-anak termak lepis jadi juo sulam supera yedok kanan. Nan menenggi tinggal memawa rumput rage stantau tamakan minanado tau memakai nama rasid. Lahacuk tapak kuah di mensaji kok wakatu indak berputih alun abang buat lah kami dak ulu sampai dari ini. Kadang-kadang sesudah subuh atau menanti lupa masuk pai bertandang kesianip taraga berdua. Tapi baru saja tiburi janjanglah buruak caliak minantu ia talatak jendiaro. Anak mulai mengaluh panjang. Parajo jarang nama suak mintu bawa sakit di kampung pajanang gadang kabasunai dan ketek agak pendamang. Pendeknya lah rapet paga baki lalu lah harek pasak kunci pintu bahanya wak kemalak. Waktu amaknya sakit seminggu dirawat di CBZ datang Silinda pai bayo. Inan pacah parang Libanon bercakap ini jurun sana.
Hampeh mahampeh dalam bengke ganti baju cuci buat pasorak kurang menonton. Paketek sasa kesiannya. Inyulah nyatu ditimbang antara jua awak memacikan, tapi nyaraco indak setimbang mengati barek tojo. Nambak orang membalah buah ciek dipijak ciek jangkit, disangku adik namanya rang silinda dan nyusi. Saja itu pasak meranggang putus hubungan diplomatik. Parang indak damai kenalun dek Khadijah hati. Mulai setampuk dari tanah anak dinang jadi asuh dijujai pagi jepatang lah kadang iku kabalik. Entah. Kalau dilihat pada umuas tandi buat tenaga cukup darai, maka taraduk mencari di iyolah kampuah nabawo. Bukit tinggi lurah lah dalam kok panek lanak baranti kok patang lanak pamalam. Sayok patah paruah lah pape tak gunung labur panjang. Aku padolah malu digalanggang diurak taruah nyolai digajua sulit kapautan bajak ke kandang meluasa. Mupakai kami nan badu sesuai tiga baranak pulang kampung ke negari. Sawah lai para tunado rumah kadang tinggal mau diganang tapi ilaman ayam juit di pakambang tanah minang sambut akan. Kalau masuk pantai Padang Kuliwit satu labah bunyi tapa Sugiro Kamarape. Puncah pesisir ada kami heboh baanayane bubuh tunggang wah aduk ke pintu. Lalu bayu asa makin dake basasak kurang di dermaga. Layuk malayuk sapu tangan membalik lambayan di tarali sama menipeh ke bawah. Kok barang lah bonggo-onggo ngan gae rauk di kopor nan mudo gilo babadak pecah kali ini batangisan. Anak kapa selisia basah Roger meroger dianjongan tujuan ilia perintah mulia radio memakak. Tantang diri meenggi, tagak katagun di haluan indak peduli jurang banyak. Dilayang pandang kadare karena minang tampe asa nan bilang musim tinggalkan. Inan tepadu dua rasu, mahatam kerumpun jiwa menyantak karangkayati panuh larunggo sidadu. Apalah rasu malu, pertama rasu cinta talabu, kedua rasu malu kampuang. Kok cinta kadikatakan rumiklah kami menyebutnya. Santano lawi berubah jadi dawai rantiang dirimbo kepenanyo langit yang biak karate cinta nanalun tetulikan. Waktu nampak gunung Dempo kebasaran dek orang pasmah mencaliak tangkamus tanah Lampuang atau Sibayak tanah Karo nantakana marapi singgalang tandikit di gunung Sabu. Rancak alamnya danau Toba santiang tampannya lawi tawa alun sabandiang yang meninjau tidak sagagah dan sumber. Kecil orang hebat di puncak antara Bogor Sukabumi Manang Lastan. Just tinggal lawi selakalah konon di kelo IPMP. Tak kalau manajun dari Gesteng menampuh ranah ketua Agung kutiko lalu di Siboga mencari pulau Nagusati. Nah nampak-nampak pantai bumi di lereng jalan Kapainan. Pendeknya indak nalabiah penyawa. Dicapuak kasih melakik di matan sayang kesampingnya. Jangankan kain ragi sasek salah banang lima. Rai orang mekandri elok dibuat punya kami baik cinta ke negara. Tapi dibalik daripada itu stan rasu malu menyesakku. Lah sekian lama bajalan baurek candola suang batu batarua alu kayu rukam. Ini pulang mengatik tangan serupa orang parang. Lah rabah karang dia condong tunggua menyampi di nagari salodang menyerok kampung buahnya jatuh rantau. Itulah upeknya caraco sumpah bagi memberitahu. Maka diseka malah hiamatu dipuju ati semusurang. Bersabab kampung ditinggalkan ulah suruhan mandejo pituah mamak dahulu. Ara tahu madang dulu babuah babungo balun barang tahu ang bujang dahulu di rumah babungo balun. Ado pulo amanai kurang talukih dalam pantun. Cubadak tumbuh sabarih di bawah jagung rang tugakan sayang ke anak petani ibu si kampung.
Santanu ibu jo baju dibuka ipek adang-adang jokok memakai beku tiko raso kalusuah dikari. Dan sanu ibu jo padi baniah ditebari serakkan sisi ke sawah jawa. Sebab kalau bahin pun disamayan urek di bawah kabasawa pucuk jateh kabapalun pasasak patang kagadang di malah pagi kababuah. Iya ibu jo kampung dibawa merantau jawa. Kaganti malateh hutan membuka taruko baru membangun ladang jepara. Ditutuak barangan ado nalamu kamakapai diragang padang pengimpawan bertambah lawek minangkap. Tapi kok indak besu nang sadonantun stan samati matiangan jan barabuit suok jeka manakan nak susui tanaan mandeh usah sampai mitu jajo bilia asare hidung pangka. Sebab karena itu mudoden dirantau orang jarang lalu di rumah gadang alin menyesul ke pusatku. Itulah hanya tandu beti jaso manah ke negara. Kini sesudah badala tuo, kok makan sesuok kanyang bakain sahale lampok. Dunia hadih taragak sudah baganjur lagi tua. Hanya pinta pintu sekete. Kok mati badan deni suak disiko tolong dipandam di darah terserak daulunya. Di pincuran dan mandi jolong sinan juo mandi sudah. Dibakeh baraja sujud di surau nangko sembayangkan. Itulah kata ucapan santun kata nak satu menangkabu. Dulu dan bayi tampak punggung, kini babaliak tampak buku dagang masyuri biasa. Saat tiba kami di kampung, rumah tinggal nama dapati. Janjang rabah pintu basau, dapua condong tumpu kuruntuh halaman sama parak maringo. Jawan nindak bepinggan nindak sanduk patah haraman naruh kono la meja di polisi. Maka diadakanlah segala cie nan tirih makanan sisi nalapuak petik diganti dian sua surang sama surang nindak kesia menyerai. Dek tiok dikakuk main pitih asa diawai main upah daun kunyit membali juo. Maka kampilah uncang penyimpanan baganti ale sedik kampi. Baralah gana kata tanai ulu indak muaro tunggang lawi ditimboli kakak yang kok kunong piti lagi. Untuanglah tantang nang ganti yang dapat bilai hanyut nalai kepintasan. Indak disangko dia ngenangan datang pekirim si sarial mairi yang wesel sida dari istininya dohu. Alhamdulillah. Babaliak semangit badan nan bak cikaro dapat ayah baru timporinai. Sudah dicupikkan bareh baka taniai bercucuk tanam ke sawah mulai bertahun babuet kami bertiga. Yo bismillah turun ke luluak stand diayun tajak tinggi-tinggi mahunjam tibori tanah tingkah ke tingkah penyipang dua tebu dua semangit itu. Sabanja jolong lay menakah. Banja kedua mulaikan dua cupik ketiga lama leo. Lahacok tatagun taga alih lupit guyah ngok bakaja babintang-bintang pemandangan badariak-dariak pulang pinggang. Kononlah kulo jo sidinda. Saja iduang ditampu hango iko lah baru masuk unang. Cah menyilau ke belakang sabanta mahamwih tapak tangan nampak loncek nyum gagau. Amaknya duduk tersandar. Dari tadi gilo bekipeh lah kariang kawa disasoknya taruh sabanta minta. Indaklah dapet disasali stanio juo. Gadang garundang di kubangan, gadang buayo di muaro. Ulah lambek lamu dirantau badan biaso senang buo kini tapaso menturun. Kabal. Pendeknya di hari sehari nantun nalun saliri kesudahkan. Menjalang berbunyi taguh lu'ua kami berkamih balik pulang. Bayarian-iriang ilia banda tadayuak-dayuak di pamatang saruman tentara balik larang. Itu di hari nan pertama. Bisuaknya diulang puluh. Besambuang bisuak cek lai. Cupik sapakan masih tungkin sekubuang piliang aluluak baniah ketambah gadang juga orang sabali abatanam. Kasudahanmu menyerah kalah. Apa sopah keupah na jinak jiwa menangguangkan. Allah dicuba masuk parak. Mengkasui batanam karek di sisi ditanam mudo. Tapi baru tiburi tapi ladang mencaliak sama jabaluka memandang rapek kayuana. Surui hati patah salero banyak lendak dari yo. Kok ditanam di Peranci 2 bulan mengkoba daun nantah kabilo kabarisi. Di lambuak cangkeh kepala mungkin baraso nak menginyam badan baran suat waju. Di ganang kolam tabe ikan bertahun baru ke memancing. Biaro tiak jo ayam musang banyak akuak musim pokok kandang mungkin tak balik.
Pendek nyoba taimba orang bagak turun stan musuh tampak hati badang puang cakak alung takik latibo pacah mental kata orang kini. Tapi tak kena petua guru tersebut di dalam kaji. Walau bari suak ke kiamat dia tembungi kabalipek namun bijo tanamkan juga bersuak juga. Ainda ada lagi. Dia utang kan yo dian suah mengkolan saya kakok diawai mengko jadi. Maku dirambah sama nambah sawa dikisai sasuk diraminyo di lambang tanah kesemangnya. Ini saundang dinantuo kandai-andai dinamudo. Dia karakok daunyo kok kita rajin menjunjuangkan suak kejadi silia benar. Asah lai satu batanam indak benar dapet menuai mengkatok kebulian dulu salibun diarokang. Nan pangka yakin ditawakal sabah jurilah di palagi sinan latah kelompokan. Di pado satu waktu sadang rami orang di kampung bermulai tagak bayang-bayang tegelek asa masuk itu. Nampaklah hoto Honda Civic kemudian menuju rumah kami mengimbau-imbau kalasnya. Tapi di simpang sudik laman noto tagak mesin beranti takuak pintu tentang supir meranggang kaca belakang. Maka keluarlah surang anak muda. Awak gagah pakai kacamata kumis dan tidak labek amek rambut ketua bawang-bawang. Tangan suak menetiang kopor dan kida memimpiang payah sarawit bana aja papanya. Mary yang tulonan pedusi, bakaus sarawalepis memakai jaket merah jambu lakit sepatu tinggi-tinggi. Dari jauh nyola galak, sialah orang datang ko aku mengkasui dalam hati. Sadang menggisa-gisa matu tagagau wamaknya di alaman balari silinda pemanyonsong. Rupanya si serial nalah tatogo tan pulang sarato anak bini. Onde, saju ati langkah palang nan bak mandi di anak sungai raso durek air rindu Tuhanlah saja tetap. Sabab Allah dia itu nyatui jua lai basaga kok lurah ado babatu taraso badan bapunyo bukanlah kami yang tabuang. Itulah bunyi 200 di salotani kesyukuran. 3 malam minggu di rumah tarapak katodik sarial menantui membenarkan. Mangkulai pulang ke kampung dapat cuti perai sebulan di rumah hendak kamu bana. Adapun mengkasui kepulangan, selain palapeh hubek rindu, ada rundiang nama bau minta dialah yang pakai. Kaba elok barito bayak patut digageh dicapekkan orang menanti ketukupui. Yaitu taradok diri silinda. Dek awak menaruh ketitiran orang banyak nak menguang sangka menunggu di Betawi. Kurangnya kawan sekolah. Masuk kuliah di Salemba kini pegawai kantor dia si Beni namun pajatu. Asa dari parik rantang dalam ranah kota nampet etan di luar 50 kota kalamai ranamokan. Tantang ti ia parangainya indaklah patut diragui. Sopan lai tarati ado turunan orang baik-baik rajin sembayang baik badat terpakai di masyarakat. Baalah wana tampan sigai cubo siasek batangan nausinan kesayah beritonya. Sebab antara si Beni ju silinda alah tarantang tali suto takabek tabuah sinta hingga ada awak matinya. Kok lai jodoh baimbawan sawah diangkit nenek mamak tambang disinta ayah kanduang. Mako sementara hari sadang tanang ombak sunyi yang ingin salasai hujan taduah kabut kuntarang, biarlah hambo malayatan. Kami barangkit ju silinda amak pai ayah di rumah di Jawa lek dilansuangkan, baitu kecek si Sariang. Kanio dek katu surang dibulati katu banyak diedakan rundiang kepacik dan namanya. Salah kurang sumando di jalang malah nampatik-patik. Digiliang katu jemu pakai imbagu barapek dalam adai. Maka tumbuhlah bijo di tugaran tumbuhnya lalu disiangi. Sesuai padu jopadan saragam wajah jangko kalansuang duo mukironya. Walhasil salasai mendoa ketek di bulan Nayak Zulkaidah. Barangkeklah anak serombongan tinggal mainggi sulang diri tinggal sarato jauh tuangnya. Lah sebulan orang berjalan ampiang kedua bulan panah. Kalau mau nantun badan tinggal mau nyi rumah yang sekumbang.
Araso bana hino diri tan sarupola diang petah puncoling ngau tak sia mengawani. Anak jauh bini pun jauh kemanakan haram menyilau orang kulit yang tak bertanya. Tumbuh tanah biawak surang sawah ayah mandikan diri. Kok ni tak resek lah tungku tekan tua ilola bantah. Kalau nak tahu jom ke ngambo, caliaklah kayu mati tagak di tanah padang pasawangan sadang dikuput angin ini. Daun gugua rantiang maranggeh batang mumuak urek tagantuang buruang nanindak enggok lain. Kok rabah badan bak kini mati surang disudik dilihat. Sialah orang nak tahu antah kok langau jauh saja. Lah 2 pucuk surat malayang menyuruh maknya pulang janji kan indak lamu bana. Datang balasan si Sarial, amak di dalam perjalanan bersabar ya sabanta. Kini sedang di kota Bandung ditahan setimi si Dadang. Dari Sinan ke Palembang sida papasan karet. Lalamu bananya taraga cucu nak tahu jalan buangnya. Mandanga jawaban surat mangka hati bukan kepalang berang tak sama dilacut dan bani macam buai buati. Ko indah menenggang anak takut menentu kata singwang jo kawe dan minta pulang pilih je antara dua. Ini ndak berparu lipe lah ngato laki tinggal surangnya malala meradai-radai bajalan bak kumpayannya. Awas, tunggu pulang tiba di rumah dan basuahnya kato-kato dan nasab dan paganyikan di sinan hati ke sana. Tapi di bulan nang kampe beliau tercogok turunoto di antara cucunan bujang anak sida nomor 2. Tapi tahu tanda. Mancaliak nang tanduang datang bangih surut berang tak jadi hilang sugalo dendam lamu kasih mabaliak semua. Bah sebab angko baik. Bukan pitunduk menyepakai atau alemu pasak lidah hendak pulau tapi dibini. Tapi takana pituah mama. Sapatah kaji berselisih manga surau ke ditinggalkan. Ujung Jepangka nambang sial sah labu buat tanggakan. Itu di Ambon. Sebab anaknya berumah tangga kos pantun lama menikopi stan. Kok nak tahu di lama kopi cubu tunggu sampai tadada. Bialeh cangkia karak sabuk sinan bana lapak candungan. Usah tak manik-manik tabu makin kau juang makin nambah. Konon berito yang bodang. Adapun memua perkawinan kota bagi kepada 3 masuk. Menolah masuk nan 3, pertama masuk bakasih, kedua masuk bakisah, ketiga masuk bakasih. Nan dikatakan masuk bakasih, sajak mendari akad nikah sampai mendapat anak cia. Siko menjulai bunga kasih bagaluit sayang dui buah baranang dalam cinta. Jalin bajarumek kai bakai bak pengarang bacarai Allah di Muhammad sinan ku arak kasih sayang. Nan kedua masuk bakisah, yaitu saja awak dipanggil ayah atau diimbau orang mandeh inggo nanya menentu baru. Sikolah masuk ketikonyo bini ketampek pemupakai laki kabakeh pengaduan samu menilai kedua. Kok takkan tuak supir di muko sembah kemudi di stokar. Kok tagulit canggay cingkarya, ban kacah ketuk di pompa, kacori ben kabua di ambun, kacos spion kurang batu lampu rem menindak nyalo, sugirolah supir turun tangan. Batingkah orang nabadwu sensaro pesisir dalam itu. Nan ketiga adalah masuk bakaswah, yaitu sajak menggendong-gendong cucu sampai dipisah datang bilang. Masuk duit kasuah mengasuh dinalanya, dimbiang-memimbiang dinang kalam mirik-mirik, kok sakit pakai mengadu. Itulah sepanti babak keramai duit. Itulah yang disebut di orang kini, saling asih, saling asah, dan saling asuh. Maka kini kami jalanilah masuk penghabisan duit berdua berkedurang. Nambak ibarat orang menggalih babalik awal puasa. Walaupun duit berdua bukan berdua cara dulu sepasang balam dalam rimbo. Tapi caliak dek sultan anak kucing bagaluang tindah bertindah ganti menumpang-numpangannya. Kesurau sama kesurau kabalai beriang-iriang nampak surang nampak berdua tajarak paling bau itu. Setahun sesudah itu tiba pasan dari si Linda mairiang pitih kaum kueh amaknya disuruh datang. Abak inyo kamalaya kan kini lama suak 8 bulan tinggal menanti kutikonya. Dek sayang ibu anak, dek maragawi pihak menantu. Maka dilatih malah amaknya berpisah pulau dari dunia.
Tapi dimasuk ke menyabi, beliau tercobok pulang babaliak semangit badan bak lampu dituanginya. Alung sudah bersiang jolong, si Sarial berkirim surat. Ananda masuk pendidikan 3 bulan lama di Jogja, bunda segera ke Cirebon, ayah di rumah sementara. Itu bunyi suratnya. Lah bakiro pulo inggo agare, babaliak maenggi surang nan tinggal hati ndak elok nampai ya tindak sanang kaya matur pengadakan. Etong-etong kenari dibilang-bilangkan pakan 3 bulan lah dia seketik pulang pulau permaisuri gadang hati Maharaja. Kini kostan, menyalah berangkai pulau diminta anak ke Palembang. Sebab sida pai ke Makkah, kedua je suaminya anak merampai bertinggalkan neneknya nang kamasur. Ya, aku katenggang beriambo nembak ayam baranak ipiak. Ditagah banyak sensaronyo dilapih badan menang buangkan. Lai tak cito nak menurut orang pun kareh nak membau, tapi kedibaakan. Awak indak di lingkuang sambah cara no datang ke mandehnya ayah barangnya kada umum. Ko indak tak siso rasa malu setantak menjadi buah kunjung. Dan kecekkan ke anak-anak. Kami nan usah dipisahkan berdosa kalian. Sebab di masa tua-tua ko bini keganti bukan buang tampek mengadu sakit sanang gantuangan batin di sumanu. Nan semisa kabut di gumong say barai ayah juikan carai baraso kematian tampan mularai kedua. Usah kami dibat nangko kana janayah di sesuai. Sakit rasunya bajauhan ba'a banajini sakitnya cabutlah dari daging parah karena sang mengkate. Iswak kok sampai mua panjang tangguang rasai kendek kalian sinan kajalek mahananya tagare senjaknya. Mangkura itu ketuaya nyampang tibu ngilu jopan yang nyutumbuah sakit taranta. Ndak den rila disintuah orang pantang siapa naman jamah antah amak kalian surang nalain dia diharapkan. Itu batin menumpahi. Janganlah dinilai badan kami nan bak saunggok tulang lapuak batumpi hujan masyid. Janganlah, jangan. Tapi kami ko bahati jantua, baraso baparasaan manaruah sayangnya cinta silaturahim salamun. Caliaklah lampu setarong yang habis minyak menjalang padam. Sementara wajah balon sampai agak sesinga 2 singa nyalo apinya menggabubu barunya kalau hilang cahaya. Contoh nan saya badan kami nak tanya orang nama saya. Di pada suatu malam sesudah sembahyang Isya selesai minum jemakan, alun Nabi sabatang rokok taraso lain nau badan. Anguk sasak kepala sakit batuak tiba paluah berombak kesendian raso ketangga berputar cenderung menyala. Maka dibawalah lalu ke kalung. Dicuba menganang-anang, apalah sebab karenanya? Mungkin kau talampau pantang atau ketagua di tesak. Rupanya tadi talak makan stand di parak karajo tangguang pulangnya berhujan-hujan kini ke badan mulai. Malam bertambah larui juga. Walaulah batungkuih jo kain sao betimbun sugalo banta baju balampih jiwa dalam. Namun dinginnya alah urabi nan bak girau ambung jantan lali nan sampai masuk tulang membak darah di pembuat. Ya Tuhan. Sakit kesia kebaing bau awi kemalah minta air. Ubek jauh panawa jauh ke bantah saja. Di luar hujan makin labek, buruh kilek sabung menyabung. Sekali patuh menembak rasul malaikat nama hari pai menjapit badan diri. Datanglah. Datanglah wahai Israel. Cabui anguk den kini juga buang-buang baulah kehadirat nyawa pulang kenan punya dunia lari-lari tinggal. La ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Kami yang datang dari Engkau sampai kembali yang Kau. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hanyut badan musuh. Hanyut dan tidak pengaruh. Rasul dia puang lawik lapeh bilo dibuai bunga ombak melayang salwangi. Dalam yang alam sabali sunyi tiada nan badat sunyi bagaikan dalam kubur. Diresek-resek kalang ulu dirabu-rabu tapi diulang.
Nyato di baliak papan salai berpocong di kain akan babanta tanah sabingka. Dalam lahat malah ko badan, itulah kubuarang ngamukan alam barzah katur manusia. Oh, tuh. Dok tibo sudi joda awa, tanyo jualah ke dijawab. Amal kurang iman puntang gong dosa lah banyak kepabuat tampan kalondong penerapu. Dalam mengana-ngana diri sedang membaca-baca nasib. Maka tadanga ayam berkukuak sayu jauh tabuh pedundung membalik abang dum sayu. Sinanlah baru kasayahnya Ustaz. Angok tarasutur nanya kulit nalai yang juga alun mati malam ini. Alhamdulillah maha suci engkau ya Allah. Zat nan maiduikan barna mati nan mematikan barna hidup. Walau sakit tak lama bana sepakan tidur teranta. Namun nulah dek gampu nang sadaro tunggak condong sandila rata meranggang cando sambung karang. Liek kasaulah cahaya dipandang atau batiri. Lantai patah dari yaula puak di yang tidak elok lai tinggal menanti rabah saja. Patungke mencari ubetan. Mangaluah tagak di pintu langit teliang bumi bergoyang. Taga adek nyawa inggok juwo tepaso iman di patang sepatang cako tibolah surang mamak rumah singgah sebentar dari lapau. Tangku hati bertandang elok, pai bertanya kesihatan dek badan tadang sakit. Rupanya kepujuk pagadang tangis tan biayin digamang kanyu awak ibari bola tanggul. Aku berkatalah beliau musuh itu. Ado kabar dari Palembang minantulah baliak naik haji lai selamat pulang pagi. Tantang amat sida barangkit pulau ke Jakarta dijaput di anak cucu mengkasih terudek mata. Kalau mencaliak ke perjalanan entah pabilo ke pulangnya mungkin kalau mau rumah kosong. Rumah kosong. Oh iyo itu kajalehnya makunan maunyi selama nangko bukan mengkaluak manusia. Antah hadili, antah musetan, antah patuang menyelangnya. Awak disangko sapah tabu tiok na lalu melunyahkan kaberang kesia berang. Iyalah. Iko malah makna kato kecikak kurang dalam kampung. Kok duduk kurang sumando sepantun nabuat teh tunggua inggok nalakek-lakek kanji. Kini hujan sadabak nalah datang, angin sadarok nalah tiba. Masih ni duit roda baputa tinggal tamanuang ganjabat tu haram di kana lain. Iyo pulo yang gina salah tan. Nyato kok padi lah basabi mengajarani di garoju awak kananya orang menumpang. Walau mudo habis tanago tandeh pitih indah ameh pun tidur. Tapi nan martabat lain dak usah stan harago diri ini kan. Maka dibaliakanlah mandat ke pengulu disarahkan kunci ketungan yang kabau pai kubangan tinggal baganjuan ini. Di Bandua Taisa Isa ilaman ratu babuah menangis sepanjang jalan menuju Ranggai. Tapi di rumah hingga kamanakan purak kecangang. Manga yang diserupui ku menggungguang bukti hilemu dia malu kami di leher. Sesudah dikabar dijalehkan di sana pun datang menyelidik. Supaya janilang sesek latak tak cici anak tahu tampe. Maka pitih biarlah hamba simpan bugih diletak di lemari loji usah dipakai dulu. Tak kile ikan dalam lunau stanlah tantu jantan batinyonya. Kurang dibalik awan hijau awak dibalik. Adanya kukuak dalam talua tabayang kukiak dalam bunga. Lahnya tu awak panabangan pahamlah nampak hidung kata. Maka dijual malah cincin leter barek nanti gua ameh kurang ganti pahambek-ambek tanya. Labiahnya disimpan ke sumangi, itulah milik penghabisan si dusunya para dia lain. Tahu Ustaz? Dek kuni nampak kunyanya, dek sadah mangkunya putih lai jilah orang-orang. Tapi tidak lama Ustaz. Sesudah gomok kurang palicin usai, kesandek jalan roda masin kusui labanang di sikoci jahit menindak burilai. Awak suko jena silambiak kini kari yang ngecok pada reng.
makan bakuak ng ketujuh goreng dibuat yang dek kita makan dulu. Oh, nasi. Adalah pada suatu malam sedang makan di sudut dapur tadanga orang mota. Parek naik minyak maha membubuang haragolado kopi gulu. Tasakang rasurakungan kan. Coba tu nasi di luar bak sakam maya diragua saja itu kata nasi. Sekali pulau kejadian. Awak rabah-rabah bangun lutut buyah tangan menggigil mata pun kurang pencadia itu. Maka wakatu batanak patang talapeh pariu genggaman. Jatuh menimpa cawan ping dan pacah badarai galih kacu pacah na lalu melupa. Ondes, ndak tabado buah turunyo mamatuih caci matinya. Bana sumpah cara curumit tinggi kemana. Pendeknya ndak tasudu-sudu ditiak, ndak tamakan-makan dianji yang ampuang rasanya badan diri rasul dunia. Masya Allah. Bak tabua pecahan tiriang hancua galeh kanai pariwa. Bak itu buah ketembok. Mancucua darah di kaki. Bak itulah pulau darah lumpur. Nan membosek di rumpun jantung ulah jadi sebutan mimpi. Lalu dibungkuih kain di tete yang dijujuang lapiak jabanta baganju langkah turun tanggo ke surau sang diado sampai kini di sini. Itulah nasibnya. Itulah jinih para sayan ratok tangih di hari tua. Mangko kesutan bakadukan bake harang banyak babaritu. Bukan turusuah nak barintang tagamang minta dijawe. Itu tak mungkin. Kadang menjinak lainnya tabang narape kini laranggang. Itu contohnya. Anak dini tak namu tahu. Bun sana takah harang lain kemanakan membuang muka. Kok punun puluh orang sekampu. Paliang menyilau hingga pintu, mencaliak jusudik mata, tolong dia bantu jenjaro. Hanya nang pinta-pintu abang. Walau ba itu para sayan nusah dino digalakkan suak pasukan menang buah. Tapi ambil akimah di dong. Kini-kini sultan berpikir taragu awak lain mudo sadiang tenaga kuat. Nanti menjelang hari sanjo, gabaklah saya jadi hujan di lakuak sultan dirautnya. Tak kama balinduang lain luar ke payung itu surang. Lihat nenggi kedalian. Itulah sajo isiratok tan. Kini nenggi pay dulu pulang ke surau tempat tinggal ke panti jompo ketua. Askete, dia umur di tangan Tuhan gue, nyawa di dalam genggam Allah. Maka taradok katonan tadorong salah tingkah dundiang tagawa santuk sumangkuik dalam batin. Barilarila kita kini stan bari maaf. Isuak keuntuang semua bayar, insyaAllah. Di padang masa penantian di bukit kah to besu sesimpang dalam surga. Selamat tinggal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.